Allorfik aqqutigalugu katsorsartinnissaq pisariinnerulerpoq. Tassa nakorsiartoq nakorsamit toqqaannartumik Allorfimmut innersuunneqarsinnaalerpoq. Utoqqarnut sullissinermi ukiortaamiit Nuummi namminersortoqalerpoq. Utoqqarnut tungiguineq ikiuisarnerlu qanoq ingerlanneqassanersoq paasiniassavarput. Nalliuttut qilanaarisartakkagut qaangiuteriikkatakatapput. Uummannami mitaarneq aallartimmat sapaatip akunnerata siuliani takusaqarfigaarput. Unnuk mannalu nalliuttut naggaserluarumallugit juullip pisatai piiarneqartut mitaarunnaartullu naggasiutigiumaarpagut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Poul Møller Heinrich, nammineq qanoq oqaluttuassaqarpit? Ilisaritissaguit qanoq oqaluttuassavit? Poul Møller Heinrichimik ateqarpunga. Tamaani Nuummi Allorfik Sermersuumi aqutsisuuvunga katsorsaasuullungalu. Ueqarpunga. Ukiut tallimanngorsioqqammerpagut aamma nuanneqaaq alutornaqaaq taanna angullugu. Meeraqarpisi? Naamik suli, maannakkut suli meerartaanngilagut. Ja. Pissanganaq. Ja. Aamma issiaqatikka allat tassaapput Nivinnguaq Egede aamma Piniine Bernhardsen. Haluukkut. Haluu. Nivinnguaq Egede, illit qanoq? Nivinnguaq Egede, taava illit ilisaritissaguit imminut qanoq oqaluttuarisinnaavit? Nivinnguaq Egedemik ateqarpunga, Maniitsumi inunngorpunga, 2004-mi maanga nuullunga. Meeraqarpunga nammineq pigisanik marluk, kisianni aapparma uima meeraq ilanngullugit tallimaapput panissiarpullu. Namminersortuuvunga ukiut sisamanngussavakka. Imerajuttuuvunga kisianni ukiut qulinngulerpakka atuisuunanga. Qanormi ippa atuisuujunnaarluni? Nuann' oqippoq. Sooq nakkarfeqartarpunga kisianni eqqaamajuaannarpara susoqarnera. Ja. Siornatigut ila imigassartorsimalluta silaarukkaangat eqqaamaneq ajorparput susoqarnera. Taava massakkut qaatusimaannaavillunga nammineq iliuutsikka nalunagit iluarsuataarpoq. Nuannissaaq. Piniine Hansen, imminut ilisaritissaguit, Bernhardsen utoqqatserpunga. Imminut ilisaritissaguit qanoq oqaluttuassavit? Uanga Piniine Bernhardsenimik ateqarpunga, Pini. Uummannarmiuuvunga. Imerajuttuuvunga. 2020-mi katsorsartippunga. Taava massakkut ukiut pingasut tungaanut ingerlavunga imigassartornanga. Nuannerpa? Iluaq. Ugguanngilatit. Ja. Ingerlaqqilaartinnata, Pouli, Allorfimmi sulissagaanni suummi taava piumasaqaataappat? Qaffasissumik ilinniarnissaaq piumasaqaatigisarparput. Uani inunnik sullissinissamut kajumissuseqarnissaq aamma taanna iluaqutaaginnartarpoq. Uani. Soorlu qaffasissumik ilinniarsimaneq suusinnaappat? GU naammassinissaa una aamma socialpædagogiusinnaapput, inunnik sullissinissamut tulluartut ilinniagaq, taanna tunuliaqutiginissaa piumasaqaatigineqartarpoq. Torrassuaq, uterfigissavassi, oqaloqatigiissaagut annertunerujussuarmik erniinnaq. Massakkut Qaqortumut nuulaassagatta. Tassa ukiut 21-rujussuit matuma siorna imigassartorunnaarnissamik katsorsartissimasoq Qaqortumi illuanut pulaarlugu katsorsartissimanera inuuneralu pillugu paasiniaavugut. Sunaluunniit inuunermi aallartiffeqartarpoq. Soorlu. Tamannalu aamma Paneeraq Carlsenimut atuuppoq. Eqqaamalluinnaqqissaarpara apersortikkama ulloq taanna. Ulloq taanna immiaararterpunga ataasiinngikkunik marluk. Tassa siulleq imernera. Paneeraq Carlsen 1975-imi imertaleqqaarpiarnini taamak eqqaamavaa. Taassumalu kingorna imigassamik atuinini ingerlatiinnarpaa. Imerajuttuuneq ilisimasaqarfigilluinnaqqissaarpara. Taava 1900-kkunni eqqaamalluinnaqqissaarpara taamanikkut uiga marluulluta imertukuluuvugut. Taava tusakannernikuuara taamanikkut. Taava aamma atuakka marsertarlugit. Kisianni ima ittarlunga naa uanga qanoq aamma imerajuttuusinnaavunga. Taamatut imaatertarnikuuvunga. Ja. Paneeraq Carlsen siullermik 2000-imi Nuummi qaqiffimmi katsorsarteqqaarpoq. Qaammalli ataaseq qaangiummat imigassamut nakkaateqqippoq. Suliffinili annaasussanngoramiuk aappassaanik qaqiffimmi katsorsarteqqippoq. Maannali ukiuni 21-ni qaatusimanini qujamasuutigineraa inuttaanut apeqqutigaara. Ila, ullumikkut qujamasussuaqissaartarpunga. Aamma qujasaqaanga taamanikkut qaqiffeqarmat. Aamma uannuunaanngitsoq kisianni aamma paninnut, massakkut uinnut. Taakkua iluaqutaasorujorujorujussuupput aamma uannut qujamasunnartaqaat. Ja. Katsorsartittarneq eqqaaneqaraangat paquminartutut qangaanerusoq eqqaaneqartarpoq. Tamannalu aamma Paneeqqap aallaqqaammut paqumigeqqaarsimavaa. Eqqaamalluinnaqqissaarpara taamanikkut katsorsartitsissanngorama ilaalaa qanoq oqassuunga. Kannginaqaaq, inuup paasissavaa katsorsartissimasunga. Immaqaluunniit katsorsartikkiartulersunga. Ilumut paquminartukuluuvoq taamanikkut. Ullumikkut paquminartutut oqaatigisinnaanngilara. Pissutigalugu uanga inuunipalaaq, inuunerinikuusara amiilaarnartoq taamani oqarsinnaagaanni, orniginngilluinnaqqissaaratta. Taamaammat, ja, paquminartuunngilaq ullumikkut qaatusimaneq qanoq inuunermi iluaqutaatigisoq. Paneeraq maanna 61-inik ukioqarpoq, imerunnaarsimanini qujamasuutigaa, imerunnaarusuttunullu kaammattuutissaqarpoq. Uanga ugguanngisaannarpunga katsorsartissimagama. Taava aamma soorlu qanigisannut utoqqatsersinnaaneq. Naak ukiorparujussuit 21 uannut amerlasuukuluupput. Ukiut 21 qaatusimagaluarlunga ullumikkut utoqqatsersinnaaneq. Uiga immaqaluunniit paniga arlaatigut nuanninngitsumik oqarfigisimagakkit. Utoqqatsersinnaaneq ullumikkut pigigakku. Taamaammat taakkortaannaat isigalugit inuit allat katsorsartikkusuttut takannakulooq aamma ima ugguarnavianngillat inuunermi pilluarnarnerpaamik imminermi angisoorujussuarmik tunissapput taassuminnga. Ii, altså, Paneeraq Carlsenimut qujavugut. Ilumut inuuneq imigassartaqanngitsoq imerajuttumut tassa pilluarnartuusoq. Aammaasiit uppernarseqqipparput. Tassa Paneeraq Carlsenip oqaatigaa katsorsartissimanini nammineq qujamasuutigalugu ilaatigullu namminermisulli alloriaqqinnissaminnik eqqarsaateqartunut utoqqatsersinnaanngorsimanini ataasiarnagu taallugu ila. Paneeqqap oqaluttuaa ilisarisaqarfigaassiuk? Nivinnguaq. Ja. Taanna inuunipalaamiinneq assortoraanni ilumut imerajuttuulluni. Imerajuttuuneq alligaluttuinnaq, inuunipalaa alligaluttuinnaq. Taanna oqaasii ilisarnartorujussuupput. Taavalu massakkumut qujamasuutigalugu, uanga aamma massakkumut qujamasuttarpunga, nakkaqqinnikuunnginnama. Ilisarnartorujussuuvoq inuunerata ingerlariaasia, atuisuuffik atuisuujunnaarfillu. Aappi. Piini illit ilisarisaqarpit? Paneeq oqaluttuaani. Ja. Imerajuttuunerup ullui qanoq taassavavut. Soorlu. Taakkua cirkelimiissimaneq inuunipalaami. Ila ajorsigaluttuinnarluni, ajorsigaluttuinnarluni. Taava massakkumut sanilliullugu inuunerisaq qanoq qujamasutsiginerluni killiffimmi tassaniilluni peqqissimissutissaqarnani. Qanormi avatangiisivit ilaquttavit qanittunniittut aamma malugisimassavaat imerunnaartutit? Aa. Malugeqaat. Qujassutissaqarfigeqaakka avatangiisikka. Aappi. Tapersersortit annerpaartaat taakkua. Aap. Nivinnguaq illit aamma malugisimassavaat ilavit? Joo. Sungiunniaqqaarnikuuarput ilaa uanga weekendinngortorlu tammartarama. Taava sungiunniaqqaarnikuuarput weekendimi ilaquttakka ilaginissaat. Takkuttarnera. Uannut imaluunniit ilaquttannut nalinginnaasuunikuuvoq weekendi ilaginagit. Imaluunniit sisamanngornerminngaanniit marlunngornerluunniit taava takoqqillugit. Malunnartorujussuuvoq aamma taanna allannguiniarnermut tapertaavoq. Tapersersorsuarpaanga, ammaffigiuaannarpaanga, ataqqissaaratta ilaqutariiulluta. Taava sunniuteqarujussuarnikuuvoq aamma ilaquttannut. Pouli, tassa inuit katsorsartikkusuttut nakorsamik oqaloqateqariarlutik. Toqqaannartumik innersuunneqarsinnaanngorput allorfimmut katsorsartinnissamut. Sutigut taanna toqqaannarsinnaalerneq iluaqutissaqarpa? Uani aallartingajalerpoq taanna, nakorsiarnermi toqqaannartumik innersuunneqarsinnaanissaq katsorsartinnissamut. Siornatigut uani oqaannarsinnaasarput pisariaqartitsiguit allorfimmut saaffiginnissinnaavutit. Kisianni taanna nutaaq atulertussaq una innuttaasoq aperisinnaavaat pisariaqartitsiguit sianeqqusinnaavagut ilinnut. Taamannak toqqaannartumik saaffiginnissinnaaleq atuutilernerani aamma sullissineq sukkanerusumik aallartinnissaa anguniarneqarpoq tassani. Inuiaqatigiinninngaanniit katsorsartinnissamut aqqut sivikinnerunissaa piniarlugu. Imaattoq. Taamatut pisariaqartitsisut ilumut nakorsiartarpat? Ja. Ja. Naatsumik oqaatigissagaanni, ja. Aa. Nakorsiartarput. Ja. Tassa pinngitsuuisinnaajunnaarnermi uani atuisimagaanni piffimmi sivisuumi taava arlaatigut kingunerluutinik peqartaramik kiagunnerit, inuup marlunnerit, sininniajulernerit tamakku arlaat. Nakorsiarsinnaasarput ikioqqiartorlutik. Immaqaluunniit allat peqqutigalugu nakorsiarsimasinnaapput. Taava nakorsaminngaanniit takuneqarsinnaalluni imigassamik imaluunniit ikiaroornartumik atuisuusoq pisariaqartitsinersorlu katsorsartinnissaminut aperineqarsinnaalluni. Aa. Ilisimasaqarfigaasiuk soorlu sumut killissimagaanni nakorsiartoqartarpa? Imaluunniit sumut killissimagaanni allorfimmut saaffiginnittoqartarpa? Inummiit inummut assigiinngitsorujussuupput, uani malunnartarpoq naqqinniffissaq anguneqaraangat arlallit saaffiginnissinnaasarput aatsaat. Ikiorneqarnissamik ujartuisut kiisami pisariaqartitsillutik malugineqaleraangami inumminngaanniit imaluunniit qanigisaminngaanniit sullissisuminngaanniilluunniit imaluunniit suleqatiminngaanniit. Tassanngaanniit inuk imminut qiviarsinnaalertarpoq pisariaqartitsivunga, ikiorneqartariaqarpunga. Una pinngitsuuisinnaajunnaarnera qaangissagukku. Aa. Taava tassa oqarput nakorsiartoqartartoq. Suleqatigiippisi peqqinnissaqarfillu imaluunniit qanoruna isuma taanna nutaaq pinngorsimasoq? Tassa nukittorsarparput una peqqinnissaqarfillu suleqatigiinnerput. Oqinnerusumik immitsinnut innersuuffigisinnaanissarput taanna ujartoratsigu. Inuit sullitagut aamma imaassinnaagami arlaannik isumaliortaatsimikkut artorsaateqartut, nappaateqartut, soorlu depression, aliatsaqqanerit, annilaanganerilluunniit sakkortuut tamakkua. Sanileriisillugit imaluunniit ataatsikkut katsorsarneqarnissaat tassani pisariaqarami. Una pinngitsuuisinnaajunnaarneq katsorsarneqarnerani saniatigut una aamma artorsaatigineqartoq peqqissarneqarnissaa ingerlanneqarniassammat. Ajunngitsumik angusaqassagaanni. Pinngitsuuisinnaajunnaarneq qaangerneqassappat arlaatigut aamma allanik suliamik ingerlasoqartariaqarami. Nivi Piinilu, ilissi sumut killikkassi imerunnaarnissamut aalajangerpisi? Uanga siullermik ukiup ataatsip ingerlanerani imminut piareersarujoorpunga, usorullunga inuusuttoqatikka imigassamik atuijunnaartut takusinnaaleriartorakkit. Taava taanna soorlu uanga aamma taamatut inoorusullunga. Kingusiatigut soorlu silaarunnerit killissara nalulerlugu. Taava tassunga killikkiartuaarlunga imaalerattuinnarnikuuvunga, uanga katsorsartikkusuppunga. Tassa ilumoorutigivillugu usoruinnarneq pinnagu kisianni misigigavit. Aap. Aamma takusinnaagakku imigassartaqanngitsumik inuuneqarluni soorlu ila peqqinnarnerusumik inuuneq soorlu taattorinnerulluni. Soorlu suna tamarmi soorlu ajunngitsoq. Qanoq nassuiassanerpara. Aap, ja, paasinarpoq. Ja. Nivinnguaq, illit killiffiit suusimava oqaravit tassa uanga tassa? Imerunnaarniarpunga. Immaqa apeqqut akiuminarneruvoq, suna aqqusaanngilliuk? Aap. Ja. Aqqusaagarpassuaqarpunga. Ja. Siullermik imigassartuleqqaarama taamarsuaq imerneq ajorpunga. Taava ajornerpaaffigivara sisamanngornermi sapaammi imertarneq. Sumi tamaani artulernerit, inunnut oorineq atorniaqattaarneq akissaqarniassagama, salluliornerit, nalligeqqusaarnerit, ila, imminut nallinnertutut inissivillunga. Immaqa una unamminarnerpaavoq imminut soqutiginanga sumi tamaani artulernerit. Tassunga kingullermik imerama imerniartarfimmut artuleqqaariarlunga iterama nangeqqillunga. Soorlu tamakku paquminartut imaluunniit killera aqussinnaanngivissorlugu aqqusaagaqarujussuarpunga imerfiga kingullerpaaq. Kingullerpaat arlallit. Aap. Ullumimut suli eqqaasarpigit? Imerusuunnarneq ajorpit? Immaqa massakkuunngitsoq, kisianni immaqa qasuffinni imaluunniit hyggeaften unnuk eqqissilluni atorlugu, kisianni qujanartumik massakkut amerligaluttuinnarami imigassat aanngajaarniutitaqanngitsut. Soorlu vinnisorujoorneq imaluunniit. Kisianni naa takorloorsinnaanngilara imileqqinnissaq. Massakkut. Katsorsaariaatsit assigiinngitsuupput, Allorfik, ilissi katsorsaariaaseqarpusi, katsorsaaveqarpugut aamma allatut katsorsaasartut. Allorfimmi qanorpiaq iliortarpisi? Allorfimmi aallaqqaataata tungaani kajumissuseq misissorneqartarpoq. Aanngajaarniutimik pinngitsuuisinnaajunnaarneq qaangerniarnerani sumi inissisimanera misissorujoorlugu. Atuiunnaarusunnera namminerminngaanneernersoq misissortarparput, inuttaaninngaanneernersoq. Tassanngaanniit ujartortarparput suna illerpiaq katsorsartittussaq pisariaqartippiuk. Katsorsartinnissat una ingerlaarnerani suna uagut tunniussinnaavarput. Taava tassanngaanniit kognitiv adfærdsterapi, tassa isumaliortaatikkut iliuuserisartakkakkullu allannguiniarneq tunngavigisarparput. Taanna katsorsartinnermi 20-t missaanni, oqaloqatiginninneri 20 missaanni ingerlanneqartarluni. Arlaannik naaggaaqqarsimavisi? Naamik. Naamik. Oqaloqatiginninnerit pisariaqartut. Uatsinnut tulluanngikkaluarpataluunniit tigusarpagut. Pisariaqartitai ujartorlugit kimut innersuussinnaavarput, sumut ingerlaguni tulluarnerussua ujartulaarlugu. Aap. Tassa imigassaasariaqanngila. Imigassaq pillugu katsorsartinnissaq taannaasariaqanngila. Imigassaq, hashi, aanngajaarniutillit taakkua katsorsartarpagut taavalu aningaasanoornermik annertuumik pinngitsuuisinnaajunnaarnikut aamma uatsinni ingerlasarput. Aap. Kikkut saaffiginninnerusarpat, angutit, arnat, imaluunniit qassinik ukiullit? Agguaqatigiissillugu kisitsisaatigut kingulliit maluginiassagaanni arnat amerlanerulaarput. Taakkua 59 procentit missaanniipput Kalaallit Nunaat tamakkerlugu. Taava angutitai 41 procentiullutik. Ukiui maannakkut malunnarpoq aamma inuusussiartorput saaffiginnittartut. Ja, soormitaava? Soorlu aamma Piinikkut, Nivinnguakkut. Ja. Inuusutsigalutik aajuna Nivinnguaq. Ukiut qulersuit, ilaa, ukiullu marluk, taama inuusutsigisut. Soormitaava? Qangaanerusoq ilumoorpunga amerlanerit utoqqaanerulaartaraluaramik, ilaa. Inooriaaserput allanngoriartortoq malunnaateqarpoq inuiaqatigiinni. Saqqummernissaat ajornartorsiuteqarluni. Inuunermi peqqinnarnerusumik ingerlariaqqinnissamut piumasaqarluni ilisimasaqarneq taanna malunnaateqartoq maluginiarparput. Paquminarnera ulorianarnerpaajunnaarsimavoq. Katsorsartikkusuppunga, inuuneq ingerlaqqikkusuppunga atuisuunanga. Ilissi aamma sapeeqaasi, ilaa, paquminartutut soorlu aamma Paneeraq Carlsenip oqaluttuarigaa. Taamanerujussuaq ukiut 21 matuma siornatigut qanoq kanngusussimatigaluni. Paquminartut tamakkua eqqartussallugit inuiaqatigiinni pisimapput. Ilissi qanoq malugaasiuk massakkut? Massakkut amerlatsikkiartorput uanga nalunngisanni inuusuttut namminneq oqariartuuteqartalernerat. Siornatigut assersuutigalugu immaqa anaanakkugut, aanaakkugut misigissuseqisuunngillat uagutsitulli. Taava massakkut inuppassuarnik atugaaleqaluttuinnarpoq uangaana qanoq ittunga. Uangaana suna anguniariga avatangiisikka pinnagit. Aap. Taava taamaasilluni uanganngoraluttuinnarneq alliartortillugu inuusussigaluttuinnarput. Taava generationi immaqa nikikkiartornera aamma. Aap. Ilumoortumik paquminarami aallarteqqaarluni kanngunaruloorpoq katsorsartilluni. Kisianni immaqa nassuerutigigaanni suna ajornartorsiutiginerlugu paquminarnera katakkiartortarpoq. Aap. Illit aamma taamatut misigaajuk, Piini? Taamarsuunngilaq uanga. Imatut soorlu paqumigerujussuanngilara una Allorfimmiissimanera. Tulluusimaarutigisarpara taanna aqqut. Torrassuaq, aappi, torrarsimagakku. Soorlu imatut nakkarniinnarnanga ammut ikiortissarsiorsimagama. Aap. Qujamasuutigisarpara taanna aqqut toqqarsimagakku. Ilaatigut aamma eqqartorneqartarpoq imerajuttut, imerajuttuni peroriartorsimasut aamma ingerlateqqittaraat. Ila angajoqqaakka imertarmata aamma tassa taamatut nangiinnapajaarlugu pisut. Suli nunatsinni tamanna takussaanerluni, Poul? Malunnartarpoq. Aamma uani inuusuttut saaffiginnittartut peroriartortut atuiffiusumi. malunnartarpoq. Uani ingerlatitseqqinnginnissaq anguniarlugu katsorsartinneq aallartikkusuttarpaat. Tassa maani killeqassooq, imaassinnaavoq meerartaalersut meeqqaminnut nuannersumik kusanartumik takutitserusullutik peqqinnartumik inuunissaq taanna anguniarlugu. Peroriartorsimaneq aamma taanna sunniuteqartorujussuusarpoq ulluinnarmi. Nassataqarsinnaasaratta tamatta peroriartornitsinninngaanniit ullumikkut suli sunniuteqartunik. Nå. Ilissi tamanna misigaassiuk? Nivinnguaq. Uanga angajoqqaakka atuisuunngillat. Ataataga iminngisaannartuuvoq, ussiinngisaannartuuvoq. Anaanaga ukiumut kisissaappoq qasseriarluni imersimanera. Kisianni aatakkukka jo, atuisuupput. Uanga perunngilanga imigassartorfiusumik. Soqutiginaq aappaatigut. Ja. Ilaa, ja. Taava ikinngutitit immaqa malerusaaginnarsimassavat taamani? Naa, immaqa nammineq uanga ajornartorsiuteqarama. Taavalu ajornanngitsuararsuuvoq ikinngutinik taakkununnga pulanissaq. Immaqaluunniit imerajoqatinik ikinngutitaartornissaq. Ajornarnerpaavoq taakkunani aninissaq. Kisimiittutut misiginartorujussuuvoq. Taavalu imissaariarama alarpaannga imaluunniit attavigissaarpaannga taanna apeqqut. Kisianni nammineq akisussaaffik tigugaanni, inuunermut akisussaaffik, soorlu katsorsartilerama uanga aalajangernikuuvunga, naa, inersimasuuvunga. Angajoqqaakka pisuutiinnarukkit, suliffiga pisuutiinnarukkit alloriarnavianngilanga. Uanga akisussaaffik tigusariaqarpara, angajoqqaama oqarfiginngilaannga imerajuttuussasunga. Ila, soorlu taakkua. Imminut eqqaasittuarnissaq taanna pingaartorujussuuvoq. Uangaana inuuneq aqukkiga alla aqunngilaannga. Taamaammat pisuutitassaqanngilanga imerajuttuuninnik. Alloriassagaanni akisussaaffik nammineq tigusariaqarpoq. Massakkumut inuuneq qanoruna atoriga, sunaana peqqinnarnerussasoq, sunaana ajornartorsiutigiga, ila ajornartorsiutigut tamatta assigiinneq ajoramik. Tunngavigut assigiinneq ajorput, suna imerajuttuussutigineripput. Kisianni nassaarigaanni, nassuerutigigaannilu, alloriarnissaq tullia oqinnerulertarpoq. Joo. Piini illit siuaasanni immaqa ilaquttatit unnerluutiginngikkaluarlugit kisianni eqqanni alliartorninni malitassaqarsimavit imertunik? Ja, angajoqqaakka imerajuttuupput. Taava tassa imatut illit Ja. killilerpat. Ja. Ja. Soorlu uanga aamma taamatut inissisimagama uanga imatut uanga taakku inuuneranniinngilanga, uanga nammineq inuuneqarpunga. Soorlu taanna takusinnaasassarput amerlasuutigut soorlu angajoqqaanik pisuutitsinerit taakkua imerajummata uanga aamma taamaappunga. Kisianni taanna imminut nassuerutigisinnaanissaq soorlu inuunerup aquutaa illit paarivat. Aap. Qanoq isumaqarpisi ilissi allorfimmut massakkut pisariinnerusumik isersinnaanngorneq ilaa? Ilissi atuisimasutut qanoq isumaqarpisi? Pisariillisaaneq iluassava? Soorunami iluassooq. Immaqa ila imerajuttuulluni ikiortissarsioraanni, nukippassuit atortarpagut nassuerutiginninniarneq siulleq. Imerajuttuuvunga ikiortariaqarpunga. Taava taamanikkut assersuutigalugu katsorsaavimmik saaffiginnikkama ima ulikkaaqqavugut. Taava ajuallarujussuarlunga nukippassuit atornikuugakkit. Taava oqarpunga, nå, ataasinngornermi inissaqanngikkuma qinnuteqaatiga piiginnarsiuk. Sianerput. Nå, iserniarit, ataasinngornermi takkutiinnassaatit. Taava taakkua eqqarsaatigalugit nassuerutiginninneq siulleq ikiortariaqarpunga ajornannginnerulissaaq nakorsaaqqutigalugit. Ilumoorpoq, Misigissutsigut timitsinnut aamma torartartuugami tassami. Nappaateqarnerusinnaavagut misigissutsigut aallaavigalugit taavalu depressioni. Imaanngitsoq imerivittut kisimi depressionertartoq kisianni ulluinnarni atugaasorujussuuvoq taanna. Taavalu nakorsarpassuit piffissaqarneq ajorput innersuussisinnaanera taanna. Isumaqarpunga amerlasuutigut iluaqutaajumaartoq. Imerivittut nuinnaanngitsoq kisianni aamma oqaloqatiginninnissamut pisariaqartitsisunut neriuppunga oqinnerulerumaartoq. Qujanaq Susia. Ukiumi nutaamik uani 2023-mi Allorfik pilersaaruteqarpoq. Suummi taava? Assigiinngillat, taasinnaavara qanittukkut aallartittussaavoq mindfulnessertitsineq. Una atuileqqinnginnissamut tunngatillugu sungiusartarneq massakkumiinnissamik eqqarsaatit aqussinnaanissaannut misigissutsit sumiinnersut ujartulaarnissaat. Anersaartorfeqalaarluni sungiusarnissaq taanna. Aallartinnialernermi tassani ilualliortoqarsinnaasarpoq. Sungiusimanermi aamma ajoratsigu ulluinnarni unilaarnissaq, massakkumiilaarnissaq, eqqarsaatit tutsilaarnissaat. Taanna aallartittussaavoq. Qallunaatut annertunerusumik ingerlasussaavoq kisiat aamma kalaallisut ingerlaartitsinissarput ujartorumaarparput. Allanimmi qanoq Allanik aamma soqassava? Aappariit aappaannaasut atuisuuppat imaluunniit tamarmik atuisuuppata aappariit nukittorsarniarpagut sullissinnaanissaannut ilaqutariit aamma. Uani aamma qaammat una sulisut marluk Danmarkimut aallartussaapput sullitagullu. Suleqatigisartagarput Odensemiittoq, Center for Ludomani, taakkuugarlutik pikkorissariartorlutik katsorsartikkiartortut ilagalugit ingerlaarlutik. Uatsinni aamma taanna sungiusaataasussaagami nukittorsarlunilu. Pikkorissarneq taanna tamatigut ingerlanissaa ujartortuaannarparput. Sullitagut ajunngitsumik sullinnissaat pingaartikkatsigu. Aap. Ja. Uani naggataatigut isiginnaartoqarsinnaavugut massakkut aqagutaarlutik imernerminni qatsussiivissut. Qanoq kajumissaarusussinnaavisigit tamassi, Nivinnguaq? Uanga kajumissaarusussavakka inuunerminni akisussaaffik nammineq pigivaat. Tassa attenileereersimagaangatta inersimasutut isiginiarneqartarpugut. Taava tassani uannut isiginiarneratutsissagaangakku, uangaana suna ajornartorsiutigigakku taamaattoqartoq. Taamanikkut imigassaq ajornartorsiutigalugu paasigakku, siunnersuutit uannut tunniunneqartarnikut nammineq takkussuuteruusaarput. Nå, ajornartorsiuteqarama aana siunnersortittarsimasunga. Taavalu qanorluunniit ajornartorsiuteqartigigaanni, qanorluunniit naleqanngitsutut misigigaanni ikiortissaqartuaannarpoq. Taarsiorsuaraanni qaamaneqartuaannarpoq. Nammineq aalajangiinnassavarput qanoruna angusaqarniartunga. Nå, tunniutiinnaqqaannassaanga imaluunniit alloriaq una tigussavara. Aap. Taakkuunerupput ingammik nammineq akisussaaffik tigunissaa. Torrak. Piini, illit qanoq kaammattuerusussinnaavit? Siullermiuna nassuerutigissallugu imerajuttuulluni anninni ajulernartoq. Nassuerutiginninnissaq. Sualummik aamma taanna soorlu ikiortissamik ujartuinissaq. Piareersarujoqqaarluni qamani aatsaat saaffiginnitarneq. Soorlu nalunngilarput inuit tamatta saaffiginnittartugut una ikiortissarsiorluta kanngunanngilaq. Ilinnut una ikiorniarlutit saaffiginnittutit. Torrassuaq. Poul, illit imerneq ajorputit imaluunniit aamma illit kisissaapput ukiumut ilaa. Aamma katsorsartissimanngilatit, imernermik ajornartorsiuteqanngilatit. Taamaattoq aamma kaammattuerusussinnaassaatit. Ja. Tassa pinngitsuusinnaajunnaarsimagaanni imigassamik, ikiaroornartumik imaluunniit aningaasanoornermik unitsikkusukkaanni kammalaatit ilaquttat Facebookeqarpugut, saaffiginnigit, pisariaqartitsiguit saaffiginnigit. Oqaatigisaatut nukissanik ujartuinartorujussuusarpoq, piareersaqqaarsinnaasarput, piffissaqqareruit saaffiginnigit. Aap. Poul Møller Heinrich, Nivinnguaq Egede taavalu aamma Bini Bernhardsen. Qujanarujussuaq takkussinnaagassi aammalu tamakkuninnga paquminarsinnaasunik ammasumik oqaloqatigiissinnaagatta qujanaq. Massakkut utoqqaat sullinneqarnerat saassavarput. Tungiuisartutut angerlarsimaffimmilu ikiortitut ukioq manna januaarimi aallarterlaaq Jensine Lundblad Nuummi utoqqaat illuannut pulaagaqartoq malittarilaalerparput. Utoqqaat illuanut pulaariartulerpunga. Makitsinikuugama decembarimi akeqanngitsumik pulaartagassannik. Utoqqaat illuanut pulaartassavara sapaatip akunnerani ataasiarlunga. Ullaaq pingasunngornermi januaarip ulluisa sisamaani Nuummiu Jensine Lundblad Nuummi utoqqaat illuanukarpoq angut utoqqaq pulaarniarlugu. Taamaaliorsinnaalernera aallaaveqarpoq nammineq piumassutsiminik siorna ikiuisimanera. Aallaavittut isumassarsiattut aallartinnikuuara 93-imi ukiulik ikiorakku. Sila ukiuusoq siallernikuusoq, Brugsenip tungaanut bankiminngaanniit ikiortissarsiortoq. Eqisimaarpara ikiorpara. Taava pisiniarfilerissuppara. Issiaqatigalugu oqaloqatigerujoorpara Brugsenip qulaani. Taxanullu ikinissaata tungaanut tassa ikiorlugu. Kisima aallartissuunga, aallartippunga, kisianni tassa kommuniminngaanniit utoqqaat illui socialimiillu pulaartagaqarnissara aftalernikuuarput, kisianni imatut suli imaattuliornikuunngilagut, tutsaqarfigiumaarpaannga. Tutsaqartarumaarput. Inuppassuit soorlu ernutaasut, meeraasut tutsaqarput. Aanartik immaqaluunniit ataatartik pulaarsinnaanerit. Aamma amerlasoorpassuit ila ulluinnarni piffissaqarfigineqarneq ajorami. Siunertaraara, ukioq nutaaq aallarnerfigalugu aallartippunga. Siunertaraara angerlarsimaffimmi kiserliortut pisariaqartitsisut, illulerisussaappata illulerissullugit, pisiniussassappata pisiniullugit immaqaluunniit pisuttuaqatigalugit, pisiniullugit, pisiniaqatigalugit. Haluunnguaq. Hej. Pulaarumanikuugakkit immaqa qulinut. Ja. Ila. Kutaa. Qanoq ippit? Aa, taali. Isertoqarneq ajorluni ila iluassaqoq. Nuliagut iginngikkagut pulaartoqarneq ajorattugu. Nipaattugu. Sumi peroriartorpit, suminngaanneerpoq? Tassa uanga ussinngiugaluaq. Aa, aap. Aallartuugami. Taava apersortikkuma tassa. Inuianni inulerinermi sullinneqartut piffissaqarfigineqaraangamik soqutigineqartutut misigisaramik. Tamatuma kingunerisaanik qiimmattarsimagamik soorlu uani uppernarsarneqaannartoq. Qujanarpoq pulaarsinnaagakkit, sapaatip akunneri tulliani aggeqqikkumaarpunga. Immaqa piffissaq tassa taamaalinerani. Ila. Tuppallernartuaannarpoq aamma ikiuineq uanga pingaartittarakku. Tuppallernartuaannarpoq aamma takusinnaallugu qanoq qujaniarnera annertutigisoq ila, qujaneq annikigisaraat kisianni soorlu ikiorneqarneq qujassutigersuaraat tuppallernartuaannarpoq. Pulaarneq naammasseqqammerpoq. Tullianimut pulaarnissaq pilersaarusiorparput. Utoqqaat illuanni takornariartorujuussavaanga, ajattarujorumaarpara. Tassa angalaarusaariarluta, imaattoq. Inaannut isersimaartarfimmulluunniit pilluta oqaloqatigeerujorumaarpugut. Jensine Lundblad, tamassa. Qujanaq. Oqaloqatigeerujorumaarpugut, taama oqarputit. Suna pillugu soorlu oqaloqatigiissinnaasarpisi? Tassa pulaarakku, qanga Nuuk, ullumikkullu Nuuk eqqartorparput. Qanoq allanngornikuutiginera. Aalisarneq angalaneq aamma qanoq allanngortiginikuunera tassa eqqartorparput. Tassa utoqqaap nammineq oqaluuseriumasaa aallaavigisarpiuk imaluunniit aalajangersimasumik pilersaarusioreerlutit takkuttassamaarpit? Tassa pingaarnerutippara ila suna annikkusunneraa, nammineq pisariaqartitaa naapertorlugu. Jensine, tassa januaarip aallaqqaataani namminersortutut aallartipputit. Ullut qulit, ullut quliinnannguit ingerlanerini misilittakkatit maannamut suuppat, qanoq ippa? Ja, tassa kiserliortut naammattoorpakka pisariaqartitsisut, utoqqaat illuaniugaluarpat, utoqqaat illuaniunngikkaluarpat pisariaqartitsineq annertoorujussuuvoq. Aamma oqaasinnguisinnaavallaanngitsut ila kiserliorlutik pisariaqartitsillutik aamma takussaavoq. Sumi tamaani. Imaat. Kiserliortut tassa kisimiittut, ilaqutaqanngitsut naammatut. Assersuutigissagukku ila anaanaga. Ataatagalu najorput ukiorpassuarni, ukiut 53. Ila ataataga peeruppoq. Anaanaga takuaa qanoq kiserliortigisoq ila kiserngoruteriataarpoq illup iluani. Pikkunartorsioqaaq, kisianni qujanartumik oqaasinngorpaa nammineq, sianerfigivaanga oqarluni kiserngoruteriataarpunga kisimiikkusunngilanga. Ila kiserliulerneq aamma inuttut qanoq oqimaatsigisinnaanernut takuara, takunikuuara. Taava anaanat taamatut annissimmat illit qanoq iliorpit? Annerpunga ila nalligiummerujussuarpara. Ingerlaannaq ornippara kisimiikkusunngimmat. Aamma anaanagaannaanngitsoq qanorluunniit aamma allaqartoq taamaattunik ila pisariaqartitsisunik. Uani ilanngutatsinni oqaatigaat utoqqaq Brugsenimiit bankimukarniartoq ikiorsimallugu taamatullu ikiuininni una isumassarsiarisimallugu. Taamatut aallartinnissat namminersortutut. Kisianni eqqarsaatinninngaanniit piviusunngortitsinermut aqqussuaq takusinnaavoq, ilaasa ukiorpassuit eqqarsaatigerujoortarpaat nikinngitsoorlutilli. Kisianni illit aqqut atukkat qanoq issimava? Ja, tassa eqqarsaatigilerneraniit allattuillattaarujoorpunga. Maluginiartalernikuuara ila soorlu Brugseniluunniit aqqusaaraangakku qulaanut pisiniarlunga. Isersimaartut ataatsimoortut, ila inuusserusullutik ataatsimoorrattut. Tassa maluginiakkami ilaat taakkua utoqqaat. Tassani tassa ingerlarsorujoorpunga allattuillattaarlunga. Kommuni saaffiginnillunga. Saaffiginninnera assut tassa oqinaarpara tassami ikiorluarneqarsuarpunga. Aa. Taavami qanorpiaq ikiuisarnissat takorloorpiuk? Ja, tassa angerlarsimaffimmi pisariaqartitsisut ilaa immaqa illulerinissaminnik killeqartorujussuanngornikut, ilaa isigiarsuttorujussuupput, ilaa piginnaasai uagutsitullu piginnaasaqarunnaarnikuupput. Ikiorlugit, eqqiaassullugit, oqooqiliitaarsersorlugit immaqa soorlu pujoralaajaassallugit. Taamatut. Aa. Pisiniarusuppata, immaqaluunniit pisittuarusuppata. Ja. Ilaasa aamma soorlu takullugu NemID aamma soorunami. Aap. Ja, teknologi, ilungersunartorsiorfigisimagaa. Suu. Ja. Soorlu tamakkuninnga. Aap. Ja. Aamma anaana assersuutigiinnarsinnaavara. Aap. Ila. Anaanaga 75-inik ukioqarpoq. Teknologi naluaa, suna tamaat naluaa, Facebook naluaa, kisimi tusartarpaa aqqutigalugu ila naluaa qanoq atussanerlugu. Ullutsinni suna tamaat nutaanngoraluttuinnartoq, utoqqarpassuit malinnaanngillat, tamakku tungaatigut, aamma ikiortariaappata soorunami. Aamma telefon atorunnaarneqarnerit taakkua. Taanna ikiornikuusara tassa oqarami ilakkami qanoq attavigisalissavakka. Aappi. Mobil naluakka. Aappi. Soorlu tamakkuninnga ikiuisinnaavutit. Aap. Aa, ja. Pisortat kommuni hjemmehjælpereqarpoq angerlarsimaffimmi ikiortitut sulisut. Kisianni aamma tusaamavara ikittuararsuit, tassami ikilisartut. Aammalu sivisoorujussuarmik immaqa ataasiinnaq sulisimasoq. Ila takorloorsinnaavarput pisariaqartitsineq qanoq annertutigisoq. Illit sullissinerit, hjemmehjælperillu taakkua sullissinerat, assigiinngissuseqarpat? Aap. Uanga plejetaqanngilaq. Ila, angerlarsimaffimmi ikiuineq taanna kisimi ingerlatissallugu aallartippunga. Aa. Kisianni tassa, pleje isumaqarpoq tassa inuttaa soorlu uffarlugu tamakku. Tamakku kuiva. Tamakku ilaanngillat. Aa. Aa. Arlaatigullu nakorsaatitorpata immaqaluunniit timiminik pisariaqartitsippat. Aa. Taakkuunngitsut. Taakkuunngitsut. Aa. Isumaginninneq. Aap, isumaginninneq. Aa. Ja. Ja. Pisariaqartitsineq annertuva qanoq ippa? Ja, pisariaqartitsisut amerlaqaat, piginnaasak killiartorneq aamma amerlasoorpassuit malugisimagaat. Ornitsittarpunga qujaffigitillunga. Nalusakkaluunniit aamma ila ornittarpaannga qujaniarfigalunga. Pisariaqartitsineq angisoorujussuuvoq. Aa. Nunatsinni aamma Nuummiinnaanngitsoq sinerissami attavigineqaqattaarpunga avannaaniit, Kujataaniit, qanoq isumassarsiaq aallartissimaneriga. Aa. Aamma utoqqarnut sullisserusuttorpassuupput. Ilumut. Taamaalillutit aamma sulisoqalissaatit. Aap. Aa, ja. Taamaappoq. Aa, ja, tassa anguniakkannut ilaavoq. Aap. Aap. Jensine, soorlu paasigiga ilaqutaasut aamma utoqqartaminnik isumaginnittussatut saaffigisaraatsit. Tassa utoqqaat kisimik saaffiginninneq ajorput. Aap. Ilaqutaasut aamma. Aap. Ilaqutaasut soorlu immaqa ernutaasut meeraasulluunniit, Facebookikkut takusimallugu, sideqartunga aallartissimasunga utoqqartatta kalerrittarpaat aamma tassuuna aqqutigalunga attaviginnittarput. Aap, immaqaluunniit utoqqaq nammineq piumappat, normora tunniullugu utoqqaataa uani saaffiginnittarput. Aap. Aamma soorunami akeqarpoq, namminersortuuvutit akeqarpoq. Ilaqutaasut akiliinissaminnik isumaginnittuusarpat aamma? Ja, ilaqutaasut, meeraasut. Piumassuseqarpat, aap, akiliinissaminnik. Aap. Aap. Taavalu aamma utoqqaat namminneq akissallutik aamma tassa namminneq. Taavalu ila ernutaasut meeraasullu aamma tassa. Aap. Aap. Kommuniuna suleqatigissallugu aamma oqarpallattutit ilanngutassiami. Aap. Qanorpiaq suleqatigiinnissarsi isikkoqarpa imaluunniit isikkoqassava? Ja, tassa aallartisarnialerama kommunimi saaffiginneqqaarnikuuvunga nassuiaallugu suna aallartikkusunnerlugu. Tassanngaanniit utoqqaat illui socialilu aqqutigalugu pulaartagaqalersinnaasunga neqeroornikuupput. Aap. Okay, aap. Imaattoq suliassaaleqilernissat ilimananngilaq. Tassa neriuppunga suliassaaleqilissananga aamma takoreerpara qanoq pisariaqartitsisut amerlatigisut. Aamma, aap, pilersaaruterpassuaqarpunga. Aappi. Ja. Qanormi aatsaannguaq oqaatigisattuut, sulisoqalissaguit imaluunniit sulisoqaleruit soqutiginnittunik tutsaqartoqarpa? Assorsuaq tutsaqartorpassuupput, sulerusuttorpassuupput. Ja, ja, suleqatigerusullutik. Ja, wow, assorsuaq. Aamma tupaallannarpoq taama amerlatigisut sulerusummata. Utoqqarnut ikiuerusuttorpassuit amerlasoorpassuit. Allaat sinerissamiit. Aap. Sinerissami aallartitsisimanersunga apersorlutik, ugguarlutik Nuummiinnaq aallartikkama. Aap. Tuppallerneraat taama amerlatigimmata. Aap, tassami aamma una eqqarsaatigalugu utoqqarni imaluunniit utoqqaat illuanni Nuummiinnarluunniit sulisut qanoq amigaataatigisut tusartuarparput. Ilaa. Sunaaffa peqaraluarpoq, aap, sullisserusuttunik. Aap, ulikkaarpoq. Ja, ja. Aap. Sullisserusuttorpassuupput. Taamaalilluta utoqqarnut ikiuineq tungiuisarnerlu pillugit paasisaqarpugut, qujanarujussuaq Jensina taamatut nassuiaassinnaagatsigit. Kisianni takusassat tullianut Jensina tunngatillugu naggami aperilaassavakka, ullut nalliuttorsuit qaangeqqammikkagut illit atorluarpigit? Ilaana. Ja. Nuannisaqaagut ullorsiorluaraagut. Aappi. Piiaareerpimmi? Tassa. Juullip pisataanik. Tassa kunngi pingasuni unnukkut piiaavugut. Aappi. Ja. Jensine Lundblad, qujanarujussuaq takkussinnaagavit, sulilluarnissannik, ja, kissaappakkit. Qujanarujussuaq. Kingumunaasiit tassa juulli juullerpaluttullu nuannisarfigereerlugit piffissaq nalliummat pinnersaatit assigisaallu piiarpagut. Avannaani Kaperlaap nalaani juullikkut ukiutoqqakkullu pisarput, qaammaqqutillu juullerpaluttut misigititsisarput taartorsuup nalaani qaamaneqartoq. Juullimita pisatai piialerlugit misigissutsissuut atorneqartarpat. Uummannamut nuuppugut. Kingumunaasiit juullerpaluttut nuannisarfigereerlutigit piffissaq nalliummat piiarpagut. Maani Avannaani Uummannami juullikkut Kaperlammi misigisarpagut. Juullerpaluttut qaammaqqutit misigitittarpaatigut taartorsuup nalaani qaammaqqutissatut. Juullimmita pisatai qanoq misigiffigineqartarpat? Unganaraluit iliorarlugu nuannertigalutit piiartarneri asialuunnarsisarami illu alianaaqutaasarnermut. Juullillu ornikkiartornera qilanaarluta pisarluta ornerput tikinnissaanut pisatsillattaarluta pisaratta. Piiartarneri assut unganarput. Juullip pisatai pinnersaatit. Suummita pinnersaatit ikkussuuttarpai? Orpiup pinnersaatai, marraat, nissiaqqat, assigiinngitsut, juullerpaluttut assigiinngitsorpassuit iliorartarpagut. Nuannertarnermut ingatsikkaluttuinnartarpugut pisateraangatta. Maannakkulli qaammaqqutit qaminnerisa nalaanni pinngortitarsuup qaammariartulernera tullinnguuttarpoq. Kunngit pingasut ulluanni nalunaaqutaq unnuap qeqqanut innuttaasunit illoqarfiup orpia aamma ataatsimoorluni qaminneqartarpoq. Tamannalu pillugu mitaartut mitaarfitsik aamma naggaserlugu kiinappaartarlutik. Aammalumi qommoroortarnikkut naggasiisoqartarpoq. Uummannarmiunut qujavugut, kakkaak nuanneq, naggasiinerat, juulli orpiup qaminnera ataatsimoorfigalugu qummoroortarlugu. Wow. Torrassuuvusi Uummannarmiut. Qilanaartuutigalugulu oqaatigissavarput mitaartarneq pillugu aallakaatitassiaq sapaatiup unnukkut arfineq-pingasunut aallakaatissagatsigu isiginnaarluassamaarisi, tassa Uummannaminngaanneersuuvoq. Uagullu marlunngornermi Illeq naammassivarput, unnuk manna pulaartutsinnut tamaannut qujavugut, sisamanngorpat takoqqissaagut.